Rumah Belanda, rumah gedongan. Gitu dong. Rumah Belanda, rumah gedongan. Pagar kawat, tiangnya besi. Ini dari mana mau kemana sama rombongan? Lewat mana kudu permisi. Emang masih perlu permisi, Bang? Kudu, Bang, eta. Ini gua permisi. Rombongan lu dibawa atuh. Lu takut belum nih? Maaf ya, Bang, nih sebelumnya kalau yang permisi sama rombongan depak-depuk pagi-pagi. Ya dari Bogor nih, Bang, jauh-jauh. Buset, jauh juga, Bang, dari Bogor. Ayo mau ngucapin salam dulu deh, Bang, sebelumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggak ada kata, Bang. Eh, Bang, makan ketupat siang-siang. Jangan lupa semur tahunya. Eh, Bang, kalau lu emang ada niat sama rombongan datang kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Masih kagak tahu aja, Bang. Nih jelas-jelas ini keren begini, belakang gue. Tanya Tahu. dulu deh, dari udah ada berapa ya bulan, Bang, masa ini masih kagak tahu juga. Eh, kagak tahu lah. Kan tujuannya apa datang kemari? Mau tahu tujuannya? Mau tahu dong. Oke, kepo lu ah. Ah, iyalah. Eh, Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ini ada matahari. Kalau bukan lantarannya perawan yang di dalam, kagak mungkin juragan Naya datang kemari. Emang siapa, Bang, yang di dalam perawannya? Emang siapa yang nama perawan yang di dalam? Lu mau tahu? Siapa itu? Siapa? Ya boy. Ya, ya boy ya. Cewek Baduy. Ah. Belalang nyangsang tuh. Bang. Eh, Bang, ikan betutu mati ditusuk. Di dalam kuali kudu masaknya. Eh, Bang, ini punya palang pintu kagak biarin ente masuk. Sebelum ente penuhi persyaratannya. Masih aja kudu ada persyaratannya. Eh, kudu ya. Emang apa sih, Bang, persyaratannya? Ente mau tahu persyaratannya? Ya mau tahu lah, orang jangan gue masuk. Eh, Bang, kuda lumping dari Kerawang. Cakep. Kedipin mati jadi menantu. Eh, Bang, ente pasang kuping terang-terang. Ente boleh jatuhin dulu ada punya palang pintu satu persatu. Nih. Ini yang mau dari ikan sarden. Eh, Bang, baju hitam, celana hitam. Kalau beli pasar malam. Kata orang muka lu serem, tapi lu kawan gue kagak merem. Ya elah. Eh, Bang, jalan-jalan ke Kampung Rawe. Cakep. Sampai sono beli tape. Cakep. Eh, Bang, ente boleh pakai baju Jawale, tapi sayangnya pakai Mister GP. Gratisan dong. Eh, Bang, gongo bukan sembarang gongo. Gongo hitam jangan dimatiin. Cakep. Eh, Bang, lu ngomong nih kayak Bang Jago. Ayo kita berantem, kita buktiin. Nantang lu. Yoi lah. Eh, Bang, kenalin nama gue Rojale. Orang hitam matanya jelek. Eh, Bang, Bang, hari ini hari musuh pantang gue cari. Tapi kalau ada di hadapan gue, Pantang bola. selama pun gak bakal gue lari. Enggak lari, Bang, sama gua. Iyalah, Bang. Mau mulai nih. Ayo. Udah hajar aja lubang kancingnya. Man, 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 man. Dan, dan, dan. Dan, jagain, dan, jagain, jagain. Ya. Bego lu. Latihan berani lu. Ini modelnya. Ya Allah. KJP. Kan malam udah minyak minyak ikan. Udah lawan. Lagi. Lanjut. Lanjut lah. Masih berani itu jagoan lu. Ya, coba aja. Lagi. Acah. Hop. Ya. Hop. Ya. Nah lu. Jatuh kan lu. Nah lu. Lawan lagi. Adar. Belum mabuk juga. Belum. Lagi. Lanjut. Sik. Lu, deh bunuh aja deh, emaknya udah gak sayang. Sak, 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 sak. Tuh bang, aja bang. Salah masuk lo, salah masuk. Hancurin. Berani, berani kan masih berani kan? Kagak kapok juga nih. Kagak kapok juga nih. Iya. Ada gitu bang ya. Apa nih bang? Matiin, matiin, matiin. Eh bang, Nih, sen, sen. Bego lu, bego lu. Serumah lu. Bang, lu lihat sendiri kan jaware lu begitu modelnya. Masih ada lagi apa? Yang Masih ini, ada yang nih. ini. Satu lagi nih. Lagi nih. Gue bang. Enggak, ini. Ini. Ini jagoan gua satu lagi nih. Lu mah nih aja. Bang, nasi yang paling jago, Bang. Ada. Nasi yang paling jago. Jago nih jago nih. Ayam jago. Dilus-lus paling dilus-lus. Lu berani lawan deh? Ya berani lah. Yo. Maju deh, lu hadepin dia tuh. Emang lu bolehnya teriak-teriak di mari? Eh, ini lawan gue. Iya, gua lawan lu emang apa? Buset. Emang kenapa? Lu kagak kenal umur gue. Lu siapa? Lu kagak takut sama gue bibir lu pecah-pecah tenggorokan kering sisa bola yang bisa. Buset, ya, gua udah mules. Buset dah. Jadi masih bersih keras nih bang. Bersih keras. Juragan gue mau masuk ke dalam. Kenapa lu halang-halangin di sini? Emang kerjaan gue bang suruh juragan gue. Buset. Emang jangan-jangan kepala merah. Cakep. Pulangnya beli sayur sop. Cakep. Eh baju lu boleh jawara. Lu tidur semalam masih pakai tank top. Bener kagak lu? Si Boy dong. Si Boy diomelin mak gue tidur pakai tank top laki-laki. Eh bang, kerawe-rawe. Lihat aja bajunya loreng. Muka lu kagak ada jaware. Semalam gue lihat lu dagang nasi goreng. Buset, dagang nasi goreng dia kagak tahu. Eh bang gue suara kecil. Muka lu udah tua, bibir lu jember. Eh bang, uwe suara keciber. Iya. Burung keciber makanya delime. Iya. Muka gue tua, bibir gue jember. Yang penting lu namanya tetap cinta. Iya. Jadi mantan nih. Iya kali, kata aku juga kagak. Eh bang, malam-malam dagang sekuteng. Dagang sekuteng pakai pikulan. Muka lu boleh ganteng, gue pengen tahu lu punya pukulan. Elah. Bang. Jadi belum tahu nih abang nih. Tunjukin bang, Nih tunjukin. bang, ayo tunjukin bang. Musik. Begitu mah topeng monyet juga bisa bang. Lu mau lihat mainan gue? Pengen lihat. Nih bang. Set. Mati tuh, kejoprak. Gitu. Ponakan gue yang kecil juga bisa. Ponakan lu siapa lutung? Eh buset. Kencangnya monyet bab anak ebe ponakannya lutung. Orang ganteng ini bang lutung. Iya lah. Emang ini hari kagak usah banyak tanding, nggak usah banyak cerita. Kita adu aja kita punya pukulan. Boleh diadu jadi. Jadi. Set. Up. Up. Set. Itu bibirnya jatuh. Jangan, jangan. Hilang lu tuh, hilang berantakan, hilang, hilang. Hilang berantakan lu. Kagak, enggak. Juragan gue kudu masuk. Lagi. Boleh lagu diadu. Masih penasaran? Penasaran gue, boleh juga jurus lu. Jadi. Set. Up. Up. Ini badan gue yang gede ente. Lawan lah. Segitu doang lu punya kemampuan. Eh tunggu dulu. Pinjam golok kemana? Eh buset, juragan dia pakai golok. Tadi jangan. Terusin jangan. Emang kata juragan ayah itu baju kepalang basah. Ini. Itu nasi udah jadi bubur. Cakep. Walaupun hari ini aneh bertumpah darah, setapak pun aneh kagak bakalan mundur. Ayo deh bang, kita mulai deh bang. Musik. Bang, bang, ampun, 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 ampun. Oh, ampun, bang, ampun, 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 ampun. Jangan bang, jangan lagi hamil, jangan, jangan. Ini lagi hamil. Ya, ampun. Ketemu bini lo. Jangan, bang, jangan. Kayaknya gue jalan jangan dihalang-halangin, gue lewat jangan dihalang-halangin. Lagi lu udah kayak jawara gue lewat dihalang-halangin. Temen gue bang kesian, Neta. Dia hamil. Bawa pulang aja bininya. Gimana ini bang? Gimana itu? Jawara lu kagak Paksa, semua. nih. Hah? Kagak ada lagi apa? Ini yang kayak kuaci nih. Ini nggak bisa berantem ya bang. Main lu doa kalah.